ka liŋ thi̱n. Ɛn dämandun cäŋ Kuɔth in la ya nöŋ lärä kä Naath Vision TV. Tëëkɛ mi tɔt mi go̱o̱r ɣöö ba ben kɛ jɛ kiɛ ba bi la̱r yɛ gua̱a̱th mɛn kä Naath Vision TV. Ɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ dee kɔr kap nhial kɛ jɛ kä platform ni kɔn diaal ti kɔn thi̱n, kiɛ YouTube ni kɔn diaal ti kɔn thi̱n. Ce̱tkɛ te YouTube ɛlɔ̱ŋ, jɛ nuŋ dee rɔy kɛ kui̱dɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ dee gaat Nuäärä dee kɛ rɔ kap nhial thi̱n ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛ. Kiɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ mi ciɛ ram kui̱cɛ bɔni dee ji̱ ŋi̱i̱c kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ dee yi YouTube dee yi promote kɛ jɛ. Nɛmɔ go̱o̱r ɣöö bä mi tɔt lar thi̱n gua̱a̱th mɔni ku ta̱a̱ dɔ̱ŋ dee kɔr jiac nhial kɛ jɛ. Kiɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ dee kɔn wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱ŋ dee kɔn cop kɛ jɛ, bi kɔn YouTube ni kɔn bi kɔn nhial kɛ jɛ. Ɛnɔnɔ. Ku thil ram la rɔɔdɛ jiɛc baaŋ a bɛ wä nhial. La ɣöö mi cɛ duɔ̱ɔ̱r nɛn kä raan bɛ kulɛ wä nhial. Thilɛ mi ram dee rɔ jiɛc kuäär dɔ baaŋ a bɛ duɔ̱ɔ̱r create baaŋ. Ɛ thilɛ mi gua̱a̱th mi cɛ nɛn bi kulɛ wä pin wi̱cdɛ. Ɛnɔnɔ. Min go̱o̱r ɣöö ruac kɛ wanɛ mɛ, ɛ kui̱ ku ta̱a̱ dee kɔn support kɛ jɛ, ɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ dee kɔn wä nhial kɛ jɛ, kiɛ dee kɔn jɔc kɛ jɛ, kiɛ dee kɔn tekɛ mi luaŋ kɔn kä media kɛ lɛnɛ. Ɛnɔnɔ. YouTube ɛ platform mi gɔaa mi luäk kɔn, mi jɔɔcɛ ɣöö tëë ti ŋuan ti luäk kɔn, ti dee jɔɔcɛ dee kɔn diaal dee kɔn lät thi̱n. Mi dee jɛ dee kɔn luäk kɛ ti ŋuan ti diaal luäk kɛ na online. Ɛnɔnɔ. Mi nhiam luäk kɔn kɛ news ni kɔ dee kɔn news ni dee kɔn kɛ la rɛydɛ. Nyɔk luäk kɔn kɛ dee kɔn culture an bä dee kɔn la rɛydɛ. Ɛnɔnɔ. Kɛ dee kɔn culture an dee kɔn nyɔk wi̱c muɔ̱ɔ̱n nɔ diɛn ɣöö ti nɛy kɛ culture cäŋda. Ɛnɔnɔ. Tɔ̱ kɛ dee kɔn kɛ lat kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn. Ɛnɔnɔ. Dee kɔn nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn ɣöö kɔn ti nɛy kɛ culture dhuaara, mi te thi̱n kä la ja lɛl kɛ nɛ kɛ duɔ̱ɔ̱m kɛ duɔ̱ɔ̱m mɛ. Mi cɛ nɛ mɛni, dee kɔn a lat bä online. Ɛnɔnɔ. Bɛ tok number one kä ɣöö, ɛnɔnɔ. Bɛ tok number one kä ɣöö go̱o̱r ɣöö bi tekɛ YouTube kiɛ bi tekɛ YouTube, go̱o̱r ɣöö bi lɛp kɛ email, ɛnɔnɔ. Mi ti kɛ email, bɛ go̱o̱r ɣöö bi lɛp kɛ YouTube. Email ɛ jɛn YouTube, ɛnɔnɔ. Ala email kɛnɛ YouTube bikɛ connect, ɛ jɛn la YouTube ɛnɔ. Ɛnɔnɔ. Mi ji̱ ram go̱o̱r mi ci nɛmɛ ku di rɔ ci lɔc dɔŋ ku di mi ci nɛmɛ di jɛ lat. Ku di Nuääri di kɛ luäk kɛ kɛɛl kä te ca lat. Ɛnɔnɔ. Dee go̱o̱r ɣöö mi go̱o̱ri jɛ dee ji̱ nyuɔ̱th tha̱a̱ŋ dɔ̱ŋ di jɛ lat kɛ jɛ. Ɛnɔnɔ. Tha̱a̱ŋ di YouTube di jɛ create kɛ jɛ ni kä tukdɛ. A wä ben nhial. Ɛmɛn tha̱a̱ŋ dɔ̱ŋ di jɛ pieth kɛ jɛ bä. A wä wä nhial. Ɛnɔnɔ. Nɛmɛ go̱o̱r ɣöö dee bi nyuɔ̱th yɛ Nuääri diaal tin kiɛ la community dämɛ la community dä, go̱o̱r ɣöö dee nyuɔ̱th yɛ mi ci nɛmɛni. Ɛnɔnɔ. Kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱p la ja tany kɛ ram kɛɛl, but ben nɛy ti kɔ̱kiɛn bikɛ duɔ̱ɔ̱p mi ca lɔ tany bi kɛn a lɔ jek. Ɛnɔnɔ. Mi jɔɔc ɣöö ci gat kɔn te ci duth nhiam kä ci kɛn duɔ̱ɔ̱p mɔ ci kɛn ɛ tany. Dee a gɔaa ɣöö dee yɛ nyuɔ̱th ɣöö duɔ̱ɔ̱p ja gua̱a̱mɛni. Ɛnɔnɔ. Kä lat la lɛt kɛ na rɛy duɔ̱ɔ̱p jɛnɛ, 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 jɛnɛ. Ɛnɔnɔ. Ɛ cäŋ ni rɛy duɔ̱ɔ̱p mi jäl na, na jäl, ba la tëëkɛ tëë la nyuɔ̱th kɛn a dee jiök jiath ɛ gua̱a̱mɛ cop kuɛt. Ɛnɔnɔ. Cu ciötdu cu bi näk kɛ jiath. Ɛnɔnɔ. Ka thi̱n kɛ te diaal tɔ̱ni, ɛn technology mɛ go̱o̱r ɣöö lɛ na thi̱n, kä tëë ti ŋuan ti lat kɛ online ɛlɔ̱ŋ. Gɛɛr ɣöö dee pur ji̱n kɛ ka̱a̱k kiɛ ŋu, tëë ti ŋuan ti lat kɛ duëli, ɛ ci dee ja̱a̱r raar bä di yi la duëli bä. Kä ci dee ja̱a̱r, ɛnɔnɔ. Kä di min go̱o̱r kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n di yi la te ti rɛy duëli. Ɛnɔnɔ. Mɛ nhiam, ɣöö di yi YouTube di yi lɛp, ɛnɔnɔ. YouTube mi lɛp bi email bi jɛ rialikä. Ɛnɔnɔ. Mi ci email ci jɛ rialikä, bi email kɛnɛ YouTube bi jɛ connect. Ɛnɔnɔ. Mi ci jɛ connect, bi video bi tok kɛ video mi bär. Ɛnɔnɔ. Video bär mɔ yɛ la rɛydɛ kɛ nhiam. Mi ci video bär mɔ ci la rɛydɛ kɛ nhiam, bi moc kɛ short. Ala minute ni tian 30 minute kiɛ ŋu. Ko bɛ ji̱ kulɛ luäk ko bɛ ji̱ ŋuɔl nuŋ subscriber. Ɛnɔnɔ, in short. Ɛnɔnɔ. Video di̱i̱t ɛmɛ bɛ ji̱ nuŋ viewers ni. Ɛnɔnɔ. Bɛ viewers ni nuŋ, bɛ ŋu bɛ kɛ nuŋ. Ɛnɔnɔ. But com mɛ go̱o̱r wee kä yɛ lɔŋ in ci mal ni Nuɛrɛ ko, kɔn ŋäc kɔn in ɣöö jiɛc kɔn rɔ ran kä ta̱a̱n la̱t kɛ na kiɛ ta̱a̱n wä wi̱c muɔ̱n thi̱n guic kɔn ɣöö tin tuɔɔk kä Nigeria ni. Ɛnɔnɔ. Di yɛ nɛn dee ran ala tin la tuɔɔk kä Nigeria ni te kɔn kɛ ti tɛn mɛn kɛ diaal lo̱ go̱o̱r ran ɣöö dee ram dɔ̱ŋ dee lɔcdɛ dee tɛth. Ɛnɔnɔ. Ran a go̱o̱r dee ram dɔ̱ŋ dee lɔcdɛ tɛth. Ɛnɔnɔ. Bi kɛn ti guan ti ŋuan bi kɛn kɛ la̱t. Ɛ nyɔk lät kɛn history ni ti ji̱ ti kɔn tuɔɔk kä kɛn wal dho̱rikiɛn. Ɛnɔnɔ. Kɔn bä ti kɔn kɛ history ni kɔn ti dee kɔn kɛ la̱t bä online. Ɛnɔnɔ. Dee ran dee duŋ kulaŋ la̱t ala movie. Dee ran duŋ wut mi cɔl Mudong dee la Mobi. Ɛnɔnɔ wä ŋuan kɛ ɛnɔnɔ. Ti dee jɔɔc dee kɔn kɛ la̱t kɛ history, kɛ real history kɛ tɔtɔni dee kɔn kɛ la̱t bä online. Ɛnɔnɔ. Ɛ nyɔk ti culture bä di yɛ la̱t online kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ lɛ yɛn culture wun ca yɛn kɛ yɛ cäŋdun. Di yɛ la̱t bä online. Tɔtɔni kɛn tɛn jɔɔc ɛ ɣöö la̱t kɛ na online. Te ji̱ kɛ yio̱w ɛnɔnɔ. Mɛ go̱o̱r ɔ nyuɔth yɛ yio̱w ji̱ kɛ dup ti ŋuan ɛnɔnɔ. Ca ji̱ kɛ salary kɛ rua kɛ da̱moth, la yio̱w kumɛ, ji̱ kɛ dup ti ŋuan mɛni online, ji̱ kɛ yio̱w thi̱n kɛ dup ti kɔŋ ɛnɔnɔ. Ram kɛl ŋäc jɛ ɣöö dee yio̱w jɛ kɛ online, but kui̱cɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ dɔ̱ŋ dee yio̱w jɛ kɛ jɛ online, dee kɛ jɛ kɛ di. Go̱r ɣöö dee ji̱ nyuɔ̱th ta̱a̱ dɔ̱ŋ ri yio̱w ri kɛ jɛ kɛ online kɛ jɛ. Cɛ rial kɛ ɣöö bä video in ti cop jɔk bä kɛ la̱t. Ta̱a̱ dɔ̱ŋ di email di jɛ create kɛ jɛ. Bä nyuɔ̱th yɛ. Rɛwdɛ, bä la nyuɔ̱th ta̱a̱ dɔ̱ŋ dee email kɛnɛ YouTube dee jɛ connect. Ko dee kula YouTube channel. Dee kula channel. Ɛnɔnɔ. Kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ di channel bä di jɛ grow kɛ jɛ. Go̱o̱r te diaal tɔn bäkɛ nyuɔth yɛ kɛn diaal online. Bäkɛ nyuɔth yɛ step by step, you know. Kɛn video ma lat ba la rɛc. Mɛn ta̱a̱ dɔ̱ŋ di more views wi̱c jɛ kɛ jɛ. Ta̱a̱ dɔ̱ŋ di ni di ŋuan di wi̱c kɛ jɛ. Di ji̱k di. Ɛnɔnɔ. Bä nyuɔth yɛ. Mɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ la video bä, bi video bi la rɛc lɛ YouTube kä duk kɛ jɛ bä. Go̱o̱r bä nyuɔth yɛ kɛ jɛ. Ɛnɔnɔ. Tëëkɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ di video di lath kä YouTube ɛn dit, kɛ mi di lath kä min cɔal YouTube Studio. Ɛnɔnɔ. Tekɛ dɛk. Ɛnɔnɔ. Mi go̱o̱r ɔ bä mi nyuɔth yɛ, jɛn ta̱a̱ dɔ̱ŋ go̱o̱r ɔ bä mi nyuɔth yɛ ko kɔn canɛ go̱o̱r ɔ banɛ lɛt, kɛ gua̱th diaal lɛt na thi̱n. Nɛn kɔn ni Nigeria ni kac kɛ nhial kɛ dup ti ŋuan. Ɛnɔnɔ. Tha̱a̱ŋkiɛn kɛ ta̱a̱ jiaar, tha̱a̱ŋkiɛn lɛt kɔn online, kɛ ta̱a̱ lɛt na online. Ni wal, kɛn kɔn ruɔmɛ, kɛn kɔn ni ŋa̱c. Lɛ kɔn ram mi artist mi kä Uganda ni kä Nigeria ni bɛ rɔ jiɛc kɛ gua̱a̱th tɔt ɛlɔ̱ŋ, kä bi kɔn cu guic ni ɣöö cɛ ria̱ŋ. Kä pay rɔɔdɛ jiɛc ɛnɔnɔ. But kui̱c kɔn mi riäŋ raan kä jɛn nɔ ni pay rɔɔdɛ jiɛc. Mi ci kɔn wä guic latdɛ history dɛ kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ jiɛc rɔɔdɛ. Bɛ kɔn a guic ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ dɔ̱ŋ jiɛn ɛn dee wec dɔ̱ŋ te di nɔ. Mi kɔn ci kɔn wä guic kɔn ɛnɔnɔ. But iyɔ mi cɛ bi rɛɛk kä ca bi nyuɔ̱th wei ɛn wä kɛ na rɛɛk ɛnɔnɔ. La ŋɔl a kacɛ nhial. Ɛnɔ. La ŋɔl a kacɛ nhial, bɛ nɛy ti ŋuan bɛ kɛ lɛny. Ɛn mi ci nɔmɔnɔ. Jɛn ɛ go̱o̱r kɔn diaal banɛ yɛ ŋa̱c, ɛnɔnɔ. Bɛ te ram mi lɛ la ran ni movie industry, mi bi la ni movie ni kä ro̱diɛn. Mi jɔɔc ɛ mi wi̱i̱ movie ni nuɔ̱ɔ̱rɛ mi wi̱i̱ kɔ la ti gɔw. Ba kɛ guic history ni, ŋun ni, dee kɔn kɛ lat bä mɛni movie duŋ wut kɛ mi cɔal Gatluak Paŋuɛli. Ɛnɔnɔ. But ɛn tɛth lɔcdɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ wut kɛl mi ci jɔɔcɛ ci movie industry cɛ rialikä ɛlɔ̱ŋ, wut mi cɔal LD Bulbul. Cɛ mi gɔaa cɛ rialikä kɔn ɛlɔ̱ŋ kɔn community Nuɛri. Mi jɔɔcɛ cɛ kɔn nyuɔth wee la movie ni la ka lat kɛ. Ɛnɔnɔ. Kɛnɛ gua̱n mal, cikɛ ti gɔw ci kɛn lat, gua̱n mal cɛ Nyakuɛt cɛ lat, ɛnɔnɔ. Dee dɔ̱ tɛth bä ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛ kɛ ram mi car wä ba mi ci nɔmɔ lat, ni DJ Masham, ti ci ti tɔn kɛ ti gɔw, ɛnɔnɔ. Ti la lat kɛ community, ɛnɔnɔ. Mi go̱o̱r wä community dan, dee kɔn nyuɔth ta̱a̱n dɔ̱ŋ wee kɔn, kiɛ dee kɔn nyuɔth ta̱a̱n wee na nhiam, ɛnɔnɔ. Ram luäŋ rɔɔdɛ kɛ wee dee mi ci lat, mi ci lat ɛmɔ dee jɛ lat, dee jɛ lat. Ɛnɔnɔ. Ram ci rɔɔdɛ luäŋ dee ɛn business ɛn guic jɛ dee gɔaa kɛ jɛ dee yiëk lat. Ɛnɔnɔ. Ram kɛl dɔ̱ŋ go̱o̱r ɣöö dee mi ci nɔmɔ dee luäŋ kɛ lätni, but thilɛ wei kiɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi nyuthɛ jɛ kiɛ thilɛ ram nyuthɛ jɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱p mɛ la ja lat kɛnɛ, la ja lat kɛnɛ, la ja lat kɛnɛ. Ɛnɔnɔ. Nɛmɛ jɛn wei la ŋɔak lat kɛ jɛ, bä ben kɛ video ni ti jɔɔc ɣöö bä nyuɔth ɣöö ta̱a̱n dɔ̱ŋ di email create kɛ jɛ. Ɛmɛni ta̱a̱n dɔ̱ŋ di email di kulɛ rit la YouTube channel. Ɛnɔnɔ, mɛni ta̱a̱n dɔ̱ŋ di video di upload kä YouTube kɛ jɛ. Mɛni ta̱a̱n dɔ̱ŋ di YouTube di secure kɛ jɛ kiɛ di yiɛn kɛ jɛ, yiɛn di yiɛn kɛ jɛ. Mɛni tɔ kɔŋ diaal tin go̱o̱r ɔ dee kɔn kɛ ŋa̱c kä YouTube. Mɛni ta̱a̱n dɔ̱ŋ di YouTube di grow kɛ jɛ. Mɛni ta̱a̱ dɔ̱ŋ di view jɛ kɛ jɛ. Mɛni ta̱a̱ nɔ ti ŋuan. Ɛnɔnɔ. La YouTube ti kɛ policy mi dɔ̱ŋ di yi guic ɣöö kä mi ca nyin kä guic ɔni. But di yi ŋa̱c in ɣöö ba yin ku min ku ba ku yi guic, but YouTube nhɔkɔ ni quality loŋ. Ɛnɔnɔ. Video quality go̱o̱r ɣöö bi rialikä du. Video quality du bi rialikä gɔaa. Ɛnɔnɔ. Video du bi moc kɛ quality. Ɛnɔnɔ. Bi rialikä kɛ ba ku lɔ guic ni ti kɔ. Ɛnɔnɔ. Ɛ nyɔ go̱o̱r ɣöö bi thumbnail du bi jɛ rialikä. Bi ji̱ ram mi ci lɛt kɛ YouTube ni wän go̱r ɣöö bi thumbnail bi jɛ rialikä a gɔaa. Ɛnɔnɔ kä bi video quality bi lɛl high quality. Wä bi video du kulɔ bi YouTube kulɔ promote. Ɛnɔnɔ. Mi ci nɛ mɛ jɛn go̱r bä bi la̱r yɛ ku wä kɔn. Canɛ go̱r wä banɛ wä nhiam kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ wä kɛ na nhiam kɛ jɛ. Ala YouTube channel mi ci guɔ̱r gɔaa dee ji̱ luäŋ kä duɔ̱ɔ̱r kiɛ dee ji̱ lät kä mi gɔaa rɛy cieŋ kä du min thi̱i̱th. Ɛnɔnɔ ala la kua promote kɛ dup ti ŋuan. Ɛnɔnɔ ca promote kɛ way of education kä ruaadɛ. Amäni ti kɔ̱kiɛn bɔni di kua la kua jɛ promote kɛ kɛ. Ɛnɔnɔ di la di promote anywhere. Di promote kɛ duɔ̱ɔ̱r, di promote kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ diaal. Anyɔk mɛni in TikTok bä. Jɛ kɛ yio̱w thän bä in platform cɔal TikTok. Ɛnɔnɔ ram nhɔk a bä bɛ gɔ̱r comment section bä bɛ nyuɔth ta̱a̱ dɔ̱ŋ dee yio̱w jɛ kɛ jɛ kɛ TikTok. Amäni ro̱o̱likɛ mɛn ta̱a̱ dɔ̱ŋ jɛ kɛ yio̱w thän nɔ bɛ nyuɔthi. Ɛnɔnɔ bi go̱r ɔ bi gɔ̱r platform guam mɔni kɛ comment section wanɛ mɔni. Bä bɛ jɛ ɛn thiec du mɛn thiec ji̱ bɛ ji̱ kulɛ nyuɔth mɛn dɔ̱ŋ go̱o̱ri. Ɛnɔnɔ ɛn thiec bɛ go̱o̱r an ɛmɔ a thiec ɛ guam mɔni. Bɛ luɔcɛ bɛ jɛ liŋ. Ɛnɔnɔ ɛ nyɔk bɔn ɛ monetization bä go̱r ɛ ɣöö dee ran nyuɔth bä ta̱a̱ dɔ̱ŋ dee YouTube ɣöö dɔ̱ŋ dee monetize kɛ jɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ dee wä nhiam kɛ jɛ ba monetize kɛ jɛ. Ba nyuɔth ran bɔn te diaal ti kɛn diaal ɣöö ram mi nhɔk ɔ ku ɔ commit kä go̱o̱r ɣöö bɛ ti cɛ ti te bɛ kä ŋa̱c. A go̱o̱r ɣöö bɛ gɔ̱a̱r comment section wanɛ mɛni bɛ mɛn go̱o̱r bɛ ja gɔ̱a̱r kä comment section wanɛ mɔni. Ba video rɛm ba kula lat ɣöö nan kɔn. Ba video ba kula lat mi ca video mɛ ca lat kä ji̱. Bi kula wä guic kä bi wä guɔ̱ɔ̱r kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ ca lat kɛ jɛ wanɛ mɛ. Ɣöö bi jɛ kula wä lat lɛt ɛnɔnɔ. Nɛmɛ ɛ jɛn go̱o̱r ɔ bä bi nyuɔth yɛn my community kä ɣöö canɛ lɛt ɛ bum online kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ lɛt kɛ na. Nyɔk bä mɛni Facebook bä jek yio̱w thi̱n but ca yio̱w jek ji̱ Africa. Ɛnɔnɔ mi ci kä Africa ci yio̱w dee jek yio̱w tin nɛy tin jek yio̱w kɛ ji̱ United States kɛnɛ ji̱ Europe kɛnɛ tin jek yio̱w kä Facebook. Ca yio̱w jek ni diaal ɛnɔnɔ. Canada ni kɛn nɛy tin jek yio̱w. Ɛnɔnɔ ca yio̱w jek kä Africa kɛ jɛ. Ɛnɔnɔ option ni ɣöö dɔ̱ŋ di ja kua use ram nan mi tekɛ wi̱i̱ tɔ̱n. But mi cɛ cop ca monetization ca lial kä cɛ gɔaa. Dee kulɛ nyɔk kämi di kulɛ bi use. Ni ta̱a̱ dɔ̱ŋ dee tuɔɔk kä Facebook nɔmɔni. Platform da̱ŋ rɛw tini TikTok kɛnɛ YouTube. Mɛ go̱o̱r mɔ dee ji̱ ŋi̱eec kɛ jɛ kiɛ di ŋa̱c ɔni. Bi go̱o̱r ɣöö bi gɔ̱r guamɔni kä comment section wanɛ mɔni. Bɛ jɛ ŋa̱c, bɛ jɛ ŋi̱eec kɛ jɛ kɛ bi jɛ liŋ. Nɛmɛ ɛ jɛn go̱o̱r ɣöö ba bi la̱r yɛ guamɛni kä Nasir Vision TV. La kɔn lɛr la kɔn ka la thän ni wän. Ɛn dɔ̱ŋ cɛ jɛny kan mi ben kä la ɛ ban cɛ luny jɔk ɛnɔnɔ. Ku lɛt ŋuan kɛ ɛnɔnɔ ce̱tkɛ mi kual a la̱r yɛ go̱o̱r ɣöö lat ɛmɛ go̱o̱r ɣöö bi rɔ commit. Ɛnɔ bi rɔ commit thän kä ɣöö bi jɛ la̱r ɛ la latdu ɛnɔnɔ ci ɣöö mat kɛ lät ti kɔ̱kiɛn kɛɛl. Ɛnɔnɔ nɛmɛ ɛ jɛn in go̱o̱r ɣöö ba bi la̱r yɛ bia tekɛ mal. Kä mi tëë mi go̱o̱r ɣöö bi gɔ̱r guamɔni. Kɛ ɣöö ba ji̱ kulɛ luäk kɛ jɛ kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ di yɛ dun di yɛ rialikä kɛ jɛ. Ta̱a̱ dɔ̱ŋ di YouTube di bä di rialikä kɛ jɛ bi wä nhiam mi di rɛy YouTube kädu kiɛ rɛy channel kädu mɛn tekɛ ji̱. Ɛnɔnɔ nɛmɛ jɛ ni go̱o̱r bä bi lar yɛ. Please kua jɛ share. Kä mi ji̱ ram mi new kä YouTube channel go̱o̱r bi jɛ subscribe. Ɛnɔnɔ kä bi jɛ mat kɛ nɛ kɔn di kɔ kel kel ko ba jɛ wä jek ko bɛ nɛmɛ bɛ nɛ ti ŋuan bɛ kä luäk. Ɛnɔnɔ go̱o̱r wä bä kä rɛk kä ti ci tɔtɔni bi go̱o̱r wä bi learning bä bia kan bä thän. Ɛnɔnɔ ta̱a̱ dɔ̱ŋ dee ran ti ci tɔt dee kä lat kɛ jɛ. Nɛmɛ jɛ ni go̱o̱r wä bä bä lar yɛ. Bia te mal. Thank you, thank you.